чолӧм! Менӧ шуӧны Вась, Ӧрӧб, Тикӧ, Миш, Пётр, Вась, Кӧсьта, Володь, Тим. Нёбдінса Витторӧн. Нимӧй нин висьталӧ менсьым чужанінӧс. Нёбдін, Сторожевскӧй районын. Бӧрлань кӧ пыр мунны, менам рӧдвужӧй со кутшӧм артмӧ. Ме ачым Виттор. Код Виттор? Ӧльӧш Виттор. Код Ӧльӧш? Ӧньӧ Ӧльӧш. Код Ӧньӧ? Ӧнись Ӧньӧ. Код Ӧнись? Лёва Ӧнись. Код Лёва? Трӧш Лёва. Код Трӧш? Педь Трӧш. Код Педь? Аврам Педь. Код Аврам? Сава Аврам. Код Сава? Кузь Бива Вотлук. Мый лоӧ Вотлукыс, ме ачым ог тӧд. Чайта, сійӧ пом. А тэнӧ кыдзи шуӧны?